Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Ingkang kula hormati para siswa-siswi SMK Safi Akrom Kota Pekalongan, sugeng siang, sugeng kepanggihan malih dalam pembelajaran jarak jauh. Semoga kita semuanya diberi kabar sehat walafiat. Bagaimana kabar siswa-siswi? Tentunya semoga sehat, kuat, dan berstamina sehingga kita mampu melaksanakan kehidupan ini dengan penuh semangat, dengan penuh gairah untuk menjadi lebih baik, untuk lebih sehat, dengan menjaga stamina kesehatan. Oh ya, anak-anakku, siswa-siswi SMK Safi Akrom, bahwa PJJ kali ini yaitu kelas 12. Ya, kelas 12 ini kemarin kita sudah melaksanakan kegiatan PTS online, ya, dan juga beberapa materi daring sudah disampaikan. Dari materi pertama Serat Widotomo Pupuh Kinanti dipun lajengaken babakan pitutur luhur sajroning pitutur simbah yaiku Wimbuh Kawero, ya. Salajengipun babakan geguritan seklumit niku, sakwise iku kita nindakake PTS online. Kira-kira ing nilai PTS online jenengan menawi nggih sampun mirsani keranten nilai-nilai wonten ingkang sampun dipun share, ya, ana kalane ing psikologi nggih saged diakses. Dene kok sing dereng pikantuk nilai, ya, tasih kosong, silakan hubungi guru masing-masing. Kangge basa Jawi kelas 12 ingkang kula ampu monggo saged japri kula ing nomor WA kula, nggih. Nah, kersane nilai PTS mboten kosong engko. Lan dene kok sing dereng ya saged hubungi kula, insyaallah pikantuk soal kangge ngayahi kegiatan PTS susulan uga remedi. Saking PTS kala wingi kira-kira wonten sing angel napa mboten? Nggih. Insyaallah jenengan ya saged ngayahi amarga napa online wonten ing dalem piyambak. Nanging sing diarepake nggih sifat kejujuran iku kang utama. Ana kalane ana sing jawab, "Mboten ngertos Pak Jum, kula dereng sinau. Ngapurane matur nuwun." Nah niku kok saking jujure, ya. Nek saged nggih berusaha kangge diwangsuli. Niku jujur nemen ya kepripun, ya. Berusaha untuk menjawab pitakonan. Dene kalau wingi soale niku gampil. Sing pertama niku babakan tembung mulat carira hang rasa wani, wis diulangake. Ora tak baleni meneh. Engko nek tak baleni PJJ-ne ora rampung-rampung. Ya, duwe rani rasa wani. Wani mulat, hang rasa wani, wani terbuka apa yang menjadi kekurangan diri kita sendiri. Bahkan keluputane awake dhewe kudu bisa ngakoni, oh awake dhewe iki duweni salah apa, sehingga kita mampu bersikap jujur, menjadi orang yang berani, bertanggung jawab. Terus jawab kok kuwi bener, nilainya songo. Terus wulangan saka ngendi tembung mulat sarira hang rasa wani? Iku wulangan ana ing serat Tridharma iku perangan kaping 3, ya. Karya, ya, Mangkunegara 1 kalau enggak salah, ya. Terus nomor 3 niku tembang kinanti iku minangka tembang macapat urutan kaping pira? Kaping pira? Yaiku kaping songo. Njenengan jawab songo tok langsung betul, ya. Poinnya 9. Jawabnya songo tok, ora usah diterangke urut kabeh tembang macapat, ora usah. Ning kono sing disuwun 1 tembang macapat. Nomor pira? Nah, iku. Terus watak tembang kinanti, kalau wingi wis dibahas watake napa, maringi pitutur, maringi nasihat. Nah, terus pitutur kang bisa dijupuk saka tembang kinanti, disinaoni apa. Terus soal salajengipun
kon goleki guru wilangan anagune saka gatra ya kepira kuwi pisan ya kepisan mongko kanthi ning tumuwuh lah padahal siji tok ora kabeh niku mongko kanthi ning tumuwuh wonten 8 i guru wilangane 8 tibane swara i wis jawab kuwi tok 8 i ora usah diterangke kabeh ya cukup kuwi sing ditakonake jenengan jawab kabeh saking pintere jawab kabeh niku ya wonten. Terus kon goleki pituture simbah ing jaman biyen ana sing goleki HP-ne ndi iki HP-ne siji apa loro salin copy paste tempelake bluk wah ketara iki ngopi paste tok ya ora disinaoni lan dititeni iya padahal pituture simbah ngendikane napa wong yen jujur bakal makmur iya wong sing jujur bakal makmur. Terus wong yen ngalah uripe berkah. Sapa sulaya akhire sengsara. Mula kuwi jujur Mas, ora usah copy paste, salin, jujur. Ini elek ora apa-apa. Dereng metu mboten apa, mesti ana sebab musababe. Sementing wani jujur, insyaallah gurumu ngerti untuk memperbaiki remedial kegiatan penambahan materi sehingga kita belajar menjadi orang-orang yang jujur dan berkarakter gitu. Terus kepriye pendapatmu yen menungso iku ora tau entuk pitutur ana sing jawab dunyane murak-marik ngalor ngidul ngetan ngulon ya dimu ya merusak fasilitas umum ya omnibus law misalnya ya itu babakan pendapat menawa ora entuk pitutur awake dhewe ora ngerti aturan tabrak kono tabrak kene tapi sementing sing eling lan waspada cari kebaikan atau cari kebenaran dulu berita itu sehingga kita tidak mencerna mentah-mentah hoax atau tidak. Terus apa sebabnya tiyang Jawa iku kudu duweni andhapasor ya ing tengahing masyarakat. Ya kudu duweni. Karena masyarakat Jawa itu tanpa dodok lawang kuwi dianggap kaya wong maling. Mula kuwi kudu duweni tata cara nalika awake dhewe urip ning tengahing masyarakat. Misalnya masyarakat kok ada tradisi misalnya duwe anak cukur cukur rambut udi-udian ya melu berkah udi-udian selamatan ya nderek iku bagian dari awake dhewe hormat marang wong masyarakat di tanah Jawa sedekah dan seterusnya jawab miturut jenengan bener. Terus terangno makna tembang wasopat ing sore iki lah niku mongko kanthi ning tumuwuh dan seterusnya kon jelasake artinya apa sehingga bahwa dalam suatu pendapat wong urip ning alam dunya iki kanthi eling lan waspada njaga alam kanthi pangreksaning urip minangka tanda mereksa menjaga kehidupan ini supaya hidup ini bisa berjalan sampai ke anak cucu dan seterusnya tidak merusak. Ya ikulah kang dadi jawaban PTS online. Kok jawabanmu beda tapi ada samar-samar masuk ke situ maksudnya sama insya Allah benar ya, tapi ada poin 9, 8 atau 7 dan seterusnya. Kok jawabannya kosong ya nilainya kosong. Nah terus bab materi sadurunge kerasa lan laras sajroning gamelan teks eksposisi. Kemarin kita bahas tentang geguritan itu saka tembung gurit sing artine syair. Syair sebagai bentuk tulisan sing cekak, mentes lan indah ya iku ana purwakanthi swara, sastra lan bahasa. Lanjut. Ini tentang materi kala wingi nggih. Geguritan ing jaman semono iku minangka wujude berbentuk dalam tulisan kakawin. Tulisan kakawin ki Jawa kuno.
Ya, contohnya kalau di tulisan itu ada tulisan apa? Bhinneka Tunggal Ika, itu termasuk tulisan kakawin itu. Ya, terus wujud prosane parwa ing jaman basa Jawa Tengah. Jadi ing Jawa Tengah kuwi geguritan kuwi sebagai wujud kidung. Ya, kidung kuwi tembang. Nak ning tengah kuwi parwa, purwa, lan nak ning kene ing mangsane Majapahit kuwi diarani katelah ing kidung. Dene ing jaman Mataram tekan jaman Surakartonan geguritan kuwi wujude minangka tembang gedhe, tembang tengahan, tembang cilik utawa macapat. Wis mulai merambah ke macapat. Jadi keseluruhannya itu. Nah, iki gambar PowerPoint ini masuk mboten Pak Yub? Masuk nggih. Iki gambar minangka orasi ya, wujud karena ekspresi geguritan itu sangat penting ya, ada unsurnya, diksinya, fiksinya, citraannya, majas, bunyi ya. Terus unsur batin, tema, perasaan, nada, irama, amanat dan irama. Kalau wingi kita wis dibahas mung Pak Jum kangge pangiling-iling awake dhewe. Nah, iki ning tengahing apa minangka gambar menyampaikan orasi. Nah, termasuk kalau wingi para kakak-kakak kita. Siapa? Mahasiswa menyampaikan orasi di depan khalayak umum atau di DPR ya, dengan unjuk rasa apa? RUU Cipta Kerja Omnibus Law. Ya, kalau kita sebagai siswa menyikapinya dengan suatu kebaikan atau kebijaksanaan. Bagaimana kita harus berpijak yang lebih baik sehingga demo tanpa demo tanpa merusak fasilitas umum gitu. Iya, kalau rusak kan yang rugi kan juga kita semuanya ya, dan seterusnya. Semoga negara ini aman, negara ini tentram, dan semuanya ada yang lebih baiknya untuk para wakil rakyat yang ada di DPR, membuat aturannya lebih baiknya, berguna manfaat untuk masyarakat, menyejahterakan, sehingga apa? Jadi negeri sing baldatun thayyibatun waradun ghafur. Iya, gemah ripah lo jinawi, sandang pangan murah, rezeki kata, saged omah-omah, iso kangge tindak Mekah dan seterusnya. Ikulah kang dadi apa ki? Urutan-urutane pitutur Jawa. Lanjut. Wis masuk ing materi selajengipun ya, materi kang dadi pembahan sakwise PTS penilaian tengah semester. Ning kene wonten materi rasa lan laras ing gamelan. Rasa ki apa kira-kira? Rasa ambek rasa. Jadi tibane ki A ambek O. Nah, rasa kuwi minangka apa? Indra pangucap niki saged ngrasakake ya, ngrasakake asin, pahit, manis. Nah, tapi nak rasa kuat. Nah, kuat. Jenengan kuat nggih nelengi HP setengah jam, sak jam meneh live dering. Delok komputere, ra rampung. Bar rampung langsung tambah siji kacamatane. Sing kuat ya, iki sing diarani rasa. Tapi kadang ora kuat ya turu. Ya, jenengan nak turu ya tangi. Rasa lan laras ing gamelan. Laras kuwi minangka titikaning nada utawa swara sajroning gamelan. Nalika ditabuh, gamelan kuwi mujudake rasa ya, suara dan laras ting tong ting dung ting tong ting dung. Jadi enak kepenak dirungokake kang dibahas ning kono nggih. Terus nak praktek kangelan ya kudu awake dhewe nak praktek mirsani napa? Mirsani apa ki ning nggon sanggar. Nah, kalau sanggar tari ya tari, kalau di gamelan berarti namanya apa?
sanggar karawitan. Tung tak tung ding. Aku biasanya nggunakake saron, narasaron, bonang, nek wis bonang nggawa jedgong. Nah, lanjut. Sekarang yang poin pertama yaitu wacana eksposisi. Wacana eksposisi ya, Pak Jum beto buku niki ya, kalih jurnal. Jurnal iki minangka catetan yen jenengan nilainya wis tak input. Nah, ini data input nilaimu. Kok ana sing kosong, silakan japri ing WA kula. Insyaallah mangke tak cek, tak konfirmasi, tak paringi. Ngoten nggih. Nah, sesuai ini sudah ada nilainya. Nilai jenengan sudah masuk jurnal. Terus ya, tag eksposisi. Apa kuwi tag eksposisi? Jenengan nak ngerti expose ya, di RCTI atau di TV mana itu ada expose gitu. Expose ya, menampakkan ya. Nah ning kene eksposisi kuwi minangka wacana kang njlentrehake, dijlentrehake. 1, 2, 3, aku nggawa buku paket, nggawa laptop, nggawa jurnal. Iki tak jlentrehake kabeh, Mas. Ibarat wayang tak gocrekke. Das. Nah, iku ibaratnya ya, dijlentrehake. Dijelasake, dimedarake sawijining bab kanggo pamaos. Ya, jadi wacana eksposisi iku wacana kang jelasake utawa maparake sawijining bab kanggo pamaos. Dadi wong sing maca kuwi entuk informasi. Saka apa? Saka objek sing dibahas ya. Sehingga pangaos itu mundak mangerteni apa sing dibahas, apa sing diterangake, apa sing dimaksud ana ing objek. Misalnya gamelan iki terbentuk dari gamelan iki cara nabuhi. Dari informasi dari situ. Terus lanjut bab kang dijlentrehake ing karangan wacana eksposisi. Wujude apa? Sing sepisan. Ya, meh ditulis monggo. Yaiku data faktual. Ya, data faktual. Silakan komentar sebagai wujud absensi dan juga nanti ketika ada pertanyaan boleh menjawab melalui kolom komentar. Ya, ketika ada pertanyaan silakan boleh di kolom komentar. Ya, itu. Kalau bisa tak jawab, kalau nggak bisa buat PR. Ya. Ya, kalau ada pertanyaan dari saya, silakan dari jawab. Ya. Nah, sertakan nama sama kelasnya. Data faktual. Data faktual itu apa, Mas? Ya, dalam tag eksposisi atau wacana eksposisi itu perlu onone data faktual. Data kang menehi ya, kanyatan kuwi nyata. Data sing bener-bener ana wujude lan bisa asifat historis. Historis kuwi bisa diceritakake kanthi cetha. Ya, cetha mak bilang, oh iki HP. Iki cetha. Objek saya adalah Android. Ya, Android. Ini terangkan Android ini tentang layarnya bagaimana. Android ini ya memuat berapa memori dan seterusnya. Kalau ini babakan apa? Gamelan. Data faktual yaitu sawijining kahanan kang kenyataan kedadiane ana lan bisa asifat historis. Ini dalam buku seperti itu. Tapi diterangkan miturut bahasamu boleh. Data faktual yaitu data sing ning kono maringi data nyata ya sing ana tenan wujud objeke lan duweni sifat historis ya diceritakake kanthi cetha historis. Titik betul. Nah, jadi tidak harus sama dengan buku plek.
Iya, sama, intinya sama tapi bahasanya dengan bahasa yang kau pahami. Terus nomor kalih ya sebab kang dijelasake sawijining analisis utawa penafsiran objektif marang seperangkat fakta. Jadi objek kang dibahas ning kono betul bener suatu kenyataan, seperangkat fakta ya, fakta nyata. Sakwis iku fakta ya, ngenani pawongan kang gondelan kenceng marang sawijining keyakinan. Jadi dalam fakta itu ada keyakinan bahwa betul-betul itu adalah alat yang dimainkan dengan cara digesek atau dikeplak atau dipukul. Nanti di situ ada perangan gamelan. Mana saja alat yang digesek, mana yang dipukul, ada yang dikeplak. Keplak tenan ya. Apa itu kalau dikeplak? Kendang. Kendang itu keplak mas. Nah, terus perangan eksposisi ya, perangan eksposisi. Perangan eksposisi iku kudu ngemot babakan sing sepisan yaiku jelasake panemu. Ya, jelasake panemu. Ngaringi keterangan pendapat, gagasan lan keyakinan. Ya, gagasan, panemu lan keyakinan. Nomor kali ya perangan ing teks eksposisi meloro yaiku merelokake fakta kang dikuatake kanthi dicethokake kanthi angka, peta statistik, grafik, bahkan gambar. Jadi di situ ketika ada teks eksposisi itu ada kalanya untuk meyakinkan suatu pembaca itu perlu adanya gambar suatu objek ataupun peta statistik misalnya di angka, grafik dan seterusnya ya, sehingga orang yang membaca itu lebih paham untuk memahami informasi yang ada ya. Nomor telu, perlokake analisis lan sintesis nalika ngoncai bahan lan fakta. Ada analisis ya, dan sintesis dalam ngoncai bahan lan fakta. Faktanya. Terus goleki sumber ide saka pengalaman, pengamatan, sikap lan keyakinan. Ada pengalaman dari orang yang menulis, wujud dari suatu pengalaman, terus pengamatan, terus yakin, akhirnya ditulis. Nah, ini begini, cara mainnya begini, nah, ditulis. Itulah yang dinamakan teks eksposisi. Terus patokane nulis eksposisi. Nah, nanti tugasnya jenengan membuat suatu karangan teks eksposisi babakan babakan gamelan. Patokan panulise eksposisi. Sing sepisan eksposisi mengupaya kanggo nyetakake utawa njlentrehake sawijining pokok prastawa utawa persoalan. Nah, kedua, isi eksposisi orang duwe karep ngundang reaksi. Jadi ketika kita membuat teks eksposisi itu tidak mempunyai ngundang reaksi terhadap wong sing maca atau panemu ya duweni sikap marang pamaos sehingga pamaos itu apa? Informasi. Tapi kalau itu kok menimbulkan suatu reaksi, maka teks eksposisi itu beda ya, beda. Padahal di sini sifatnya teks eksposisi kuwi orang duweni karep ngundang reaksi, mung maringi sekedar informasi. Terus ketiga, gaya eksposisi kudu informatif lan informatif, berikan informasi yang benar-benar nyata dan yakin. Oh, benar-benar nyata bahwa gamelan ini adalah tradisi Jawa, alat yang perlu dilestarikan. Betul, oh ada di Jawa. Kira-kira di Jawa mana? Di Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur,
Bahkan alat musik gamelan juga ada di Bali. Di Bali itu juga ada gamelan. Cuma kadang teplaknya, cara nabuhnya beda. Cara yang buatnya bagaimana? Mungkin ya hampir sama. Itu ya Pak Jub. Terus keempat, basa eksposisi minangka basa pawarta tanpa rasa subjektif lan emosional. Bahasanya itu bahasa pawarta tanpa rasa subjektif lan emosional ya. Kelima, ing eksposisi fakta mung digunakake dadi piranti konkretisasi. Maksude gawe rumusan lan kaidah kang dijentrahake supaya tambah cetha, ora dadi bahan pambuktian. Terus keenam, eksposisi ngupaya kanggo njembarake pamawas. Jadi teks eksposisi iku memberikan gambaran terhadap pamawas, ya pendapat. Ya, mangerteni apa sing dijelasake marang objek. Terus panulis eksposisi kudu ngerti prastawa kang disampaiake. Panulis eksposisi kudu prigel ya, terampil dalam menganalisis prastawa kanthi cetha lan konkret. Iki cetha lan konkret. Oke, lihat kalau kita belajar teks eksposisi itu kadang paling kepenak wis ngerti teori terus praktek membuat teks eksposisi. Kalau nabuh, wah di sini nabuhi apa? Pakai galon, tumplak tumbling, pakai meja. Kalau di rumah pakai alat musik bambu, ditata-tata. Kalau ditata bambu menjadi apa? Ya, jadi angklung ditata, jadi musik rampak. Iya itu tradisional yang perlu dilestarikan. Yang pertama kendang. Nah, TVRI ini gambarnya TVRI, ya, TVRI. Kendang. Nah, ini satu contoh, ya, satu contoh yang dibuat teks eksposisi. Tadi apa? Teks eksposisi yaitu teks yang menjelaskan atau menerangkan, yang memberikan informasi terhadap orang yang membaca. Itu ya. Yang pertama kendang. Kendang kuwi tidak baca. Kendang ya. Perangan gamelan kang cara nabuhe dikeplak nganggo epek. Perangan iki penting banget amarga minangka pangatur irama. Kala mangsa uga minangka pambuka gending. Kendang ginawe saka kayu kang dibolongi nganti tembus. Banjur bolongan iku ditutup nganggo kulit kewan kayata sapi, kebo utawa wedhus. Jenis kendang ing antarane kendang ketipung, kendang ciblon, kendang bem lan sapiturute titik. Nah, jadi iki minangka teks eksposisi sing maringi informasi marang pamaos. Iya. Terus luwih becike teks eksposisi iki kudu ana apa? Ana gambare. Misalnya di sini dikasih gambar kendang. Jenengan bisa gambar ra? Engko tugase gambar kendang, tarik jret dadi boleh digambar dengan pensil warna atau yang lainnya. Setelah itu diterangke gamelan minangka alat musik gamelan, minangka alat musik Jawa sing ning kono salah sijine alat musik gamelan sing cara nabuhi kanthi cara dikeplak-keplak ya kanggo epek-epek. Gamelan iki penting amarga sebagai pambuka irama. Setelah pambuka irama, gamelan iki cara gawene kanthi kulit kewan kayata sapi, kebo utawa wedhus titik. Nah, lanjut. Nah, ini contoh TVRI ya nggih, gambare TVRI. Nah, gambare pas di foto sini.
jenengan kan mboten tindak teng sekolah, jadi ora iso weruh. Nah, buku paket. Buku paketnya niki Mas. Tak foto jebret ning kono penak. Ada media kan penak. Jeprit masuk. Nah, enak kan? Kita TVRI, gambarnya hitam putih, tapi ada merahnya. Ya, yang pertama yaitu kendang. Ini alat musik kendang. Terus yang kedua, ini bonang. Cara mainnya bagaimana? Dipukul, ditutuk. Tung tak tung. Ya. Terus ini ada gong. Nah, kalau ana soal, misalnya USBN, ujian sekolah berstandar nasional. Di situ ada beberapa gambar gamelan. Nah, wis ana gambar gamelan, wonten soal, gambar kasebut minangka alat musik gamelan. Kang jenise apa? Misalnya A, gong, B, kendang, C, bunang, D, saron, E, kenong. Nah, gambare sing ngendi mengko sing tampil ing soal. Iku bentuk-bentuk soalnya kados ngoten. Lah niki gong. Bar gong terus saron. Bar saron iki apa? Kenong. Iki apa? Bar iki terus selentem. Nah, ini selentem. Nah, ini. Ini adalah salah satu warga mana ini? Kira-kira nak wong Jawa ditingali kok kulite putih, ya, rambutnya pirang, kira-kira tiang pundi niki? Nah, coba di komen. Sing main ke kira-kira tiang pundi niki? Wong Indonesia napa sanes? Apa luar negeri? Kira-kira tiang pundi nggih? Ya. Komen. Boleh komen. Ya. Niki ingkang mainake yaiku tiang sanes Indonesia, nanging remen babagan gamelan Jawa. Sing mainake wong luar negeri, bule. Sebutane wong kene iki ya bule. Wah, bule, rambutnya abang londo kae. Nanti bocah kae nak disemir abang, kadang dilokke londo. Londo ya. Iki bule. Iki sing diarani mbake. Apa ki mainake alat musik bonang, ki alane bonang. Nah sing burine ki apa ki saron. Ki saron. Nah, iki ana iki mbake mainake niki kendang. Terus iki selentem. Nah, niki belakangnya lagi sing gedhi nika tung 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 mainake tung tung terus. Diarani apa? Kenong. Nah, lagi deretane ana nagane ning dhuwur kae ya. Iki deretane apa? Gong. Iya, gong. Nanti ada. Lanjut. Kalau ini tadi kamu angklung ya, ora iso tuku gamelan gawene angklung. Bambune wetok-wetok diikat-ikat di apa? Dirakit dadi angklung. Lanjut. Nah, alat musik gamelan. Soal PTS atau soal UAS, ujian akhir sekolah atau ujian akhir semester, itu ana kalane misale soal isian iku wonten gambar ngeten. Gambar kasebut iku minangka gambar alat musik apa? Jawabane apa? Silakan tulis di kolom komentar. Alat musik apa ki? Tulis di kolom komentar. Alat musik gamelan. Misalnya A, alat musik gamelan. B, alat musik dangdutan. C, alat musik campursari. D, alat musik apa kuwi? Dijenan. E, alat musik angklung. Apa jawabane? Alat musik gamelan. Iki komplit iki. Sono kabeh. Ya, kadang soale wonten anak panah. Iki diparingi anak panah. Terus rene iki alat musik apa? Terus mriki iki alat musik apa? Saron. Iki alat musik apa? Terus kenong. Iki alat musik apa? Terus selentem.
Wah, senentem tenan ki. Terus ki ana alat musik apa? Gong. Ya. Gong kuwi cara maine mudah. Gong ki paling mudah ya, tapi ketika paling mudah disepelekke iki bakale cok diseneni sak alam dunya. Kok soal sak alam dunya diseneni? Karena apa? Alat musik gamelan kuwi minangka wujud gambaran masyarakat ya, ketika mau ditata dengan aturan, dengan perilaku yang baik, dengan adat yang baik, maka masyarakat itu akan tertata dengan tentram, dengan indah, dengan nyaman, sehingga masyarakat itu bisa mampu rukun, ya, guyub rukun, ya, di situ saling menghargai, menghormati, dan tanggung jawab. Itulah gambarane alat musik gamelan. Kok bisa? Ya bisa. Ya, jadi mulai dari bonang, kendang, sampai kenong, sampai saron, sampai selentem, sampai kenong, dan terakhir gong. Nah, itu kalau dipukul bersamaan dengan nada yang berbeda-beda, dan aturan yang beda-beda pula, maka akan menghasilkan irama yang indah, rasa dan laras yang indah. Tung tong ting dung ting tong ting dung ting tong ting dung. Sok kuwi wae. Ngantene teko, mantene teko. Mantene lanang sapa? Pak Zubedi. Nah, misale. Ya, iku. Wis teko mantene. Wah, ndi ki? Layu. Nah, iki ya gamelan. Iku minangka falsafah kehidupan. Ketika mau ditata, dipukul dengan irama yang sesuai, maka dan ngenut. Nah, kadang iki wong cilik tapi dikandani kok ngeyel, kuwi sing dadekake iramane rusak ya. Nah, contohnya kenong kuwi nak nutuke iki padha terus. Tung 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 kok kuwi terus. Ya, ketika ditata itu maka akan menghasilkan irama yang indah. Iya, masyarakat pun sama. Ketika masyarakat itu antarane yang kaya dan miskin, yang miskin terima, yang sing kaya ora semena-mena, bersyukur, maka akan mewujudkan suatu kedamaian. Ya, syukur. Lanjut. Ini adalah sekelumit tentang gamelan. Gamelan tidak hanya milik Jawa, ini tidak hanya milik di Jawa, atau Jawa Timur, Jawa Tengah, bahkan DIY, Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta. Namun ada pula gamelan Sunda, gamelan Bali. Masing-masing memiliki ciri yang sangat khas. Gamelan Jawa akan dimainkan lebih lembut. Iya, gamelan Jawa itu lebih lembut. Apalagi ketika dimainkan di tengah malam. Di tengah malam di setelke gamelan. Tung dang tung ding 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 ding. Turune angkles. Ya, daerah Yogyakarta ya, dekat situ ya. Candi Prambanan itu. Wah, kalau kita dengarkan itu kadang dengar gamelan itu rasanya angkles. Dan juga mitosnya itu tinggi. Wah, sangar. Itulah salah satu wujud dari tanah Jawa ya, adanya gamelan. Ketika dimainkan di Jawa itu lebih lembut. Terus ketika gamelan Bali lebih nyaring, sedangkan gamelan Sunda sangat khas dengan seruling. Kalau di Sunda itu ada seruling ya, sudan dan rebatnya. Di sini ada laras, pelok, lan slendro. Ya, pelok. Jika pelok terdiri dari notasi ciro lupat monem tu, ciro lupat monem tu, ya. Tung ciro lupat pat momo nempi, nempi. Ora ana turu, piru,
Lu Patmo Nem Tu. Ini adalah notasi pelog ketika dimainkan. Di sini sudah ada. Anak kecil itu kalau mau beli bentuk dari suatu saron itu nak ana wong lak ider kae ndalan kae cok dituku wae. Oke dolanan yang main. Do re mi fa sol la si do si ro lu fa so nem tu tutuk. Ting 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 ting. Nah, slendro memiliki notasi ji ro lu mo nem ya, ji ro lu mo nem ji lu mo nem ji. Nah, iki slendro. Dadi ora ana tune. Tu. Nah, tu kok ketemune loro. Munine tu ru. Nah, pas temune swara tu ambek ru ya turu. Nah, itulah sing dadi pitoke nang pelog jiro lu patmo nem tu. Kalau slendro jiro lu mo nem di i. Nah, uniknya Bali memiliki dua bunyi, yakni samaradana. Nah, samaradana. Tapi ya, samaradana. Nama anak bagus itu. Samaradana. Dipanggil Dana. Samaradana. Pak Zubedi Samaradana. Ini gamelan Jawa sudah ada sejak tahun 326 Saka atau 404 Masehi ya. Menurut Yudono dalam skripsi Prasetyo 2012 ditambah dengan informasi dari Pujangga Ranggawarsita. Pada saat itu masyarakat Jawa banyak mendapatkan transformasi sosial budaya dari Hindu dan Buddha. Budaya yang dibawa adalah budaya bunyi-bunyian seperti bunyi hewan, nada pukulan dengan alat kendang, ketipung, dan lainnya. Itulah menginspirasi masyarakat Jawa untuk membuat suatu alat musik, sehingga dibuatlah alat musik gamelan Jawa pada tahun 326 Masehi. Iya, itu menurut pendapatnya siapa? Yudhoyono dalam skripsinya di tahun 2012 dia membuat skripsi tentang gamelan bahwa gamelan itu dibuat pada tahun 326 Saka atau 404 Masehi. Wah, lama banget ya. Terus pada relief dibangun candi-candi seperti Candi Prambanan, Candi Borobudur. Ya, di Borobudur kamu yang belum pernah ke sana atau kalau saya sudah sana atau belum ya. Kalau kita amati di Borobudur itu di situ menggambarkan beberapa ciri khas dari orang Jawa. Dari gambar relief yang ada tukang tani, ada yang bercocok tanam, terus ada yang gamelan, ya memainkan alat musik. Di situ ada gambar-gambarnya. Ya, itu adalah suatu bentuk wujud bahwa di Jawa itu ada gamelan ataupun budaya tradisi yang perlu dilestarikan oleh generasi. Ini pada relief di bangunan candi-candi seperti Candi Prambanan dan Candi Borobudur memiliki tradisi membuat nyanyian utawa para dewa dulu ya dalam cerita. Terus versi lain dalam masih menurut Yudhoyono ya, bahwa Praja Sastra Prabowo mengungkapkan bahwa gamelan Jawa diciptakan oleh Bathara Guru atau nenek moyang manusia Jawa yang sangat sekti. Ciptaan tersebut masih dalam bentuk alat musik membranofon atau alat musik pukul dari kulit sapi. Diperkirakan pada tahun 227 Saka atau 355 Masehi. Wah, sekarang 2020. Ini itu hanya sebagai gambaran bahwa gamelan ini adalah alat musik yang sangat tua dan sangat sakral ketika kita sebagai generasi mampu memiliki, mampu melestarikan, mampu mempelajari. Karena apa? Banyak manfaatnya. Ada filosofi sajroning alat musik gamelan, terutama untuk kita.
Yang pertama kendang. Filosofi apa Mas? Berperan sebagai pemimpin dalam permainan musik gamelan, sebagai kendali irama, cepat atau lambat. Kendang ki iso cepet iso lambat. Sebagai pemimpin kuwi ya bisa juga kebijakan cepat, iso endi sing perlu tak alonke, endi sing perlu tak tunda. Itu pemimpin. Itu oh ternyata ada pada kendang. Terus pengambilan nama kendang dari bunyi alat musik saat dimainkan. Tak tuh endang, dung. Nah ini. Kendang sendiri memiliki filosofi endang sebagai arti agar bersegeralah dalam beribadah kepada Sang Maha Pencipta. Jadi filosofinya orang Jawa itu adalah mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Esa. Dulu nenek moyang kita itu sudah punya rasa apa? Mengakui adanya Tuhan. Iya, itu. Karena orang Jawa itu ada namanya sembahyang. Sembah nyembah marang pangeran. Terus selain itu, arti lainnya adalah manusia harus segera melaksanakan aktivitas sesudah bangun pagi. Dengan begitu rezeki akan datang padanya. Ki Mas, jenengan dang-dango tangi subuh pagi-pagi. Ken rezekine entuk dari wong bapak utawa dari simak. Tangi esuk tangi kok kawanan, rezekine ditotol ayam. Hilang. Ora saleh sapa. Ora gelem tangi subuh fajar kae mbet gawe. Karena falsafah Jawa kuwi kalau mbet gawe kuwi niru orang Jawa, di orangnya ulet, teguh, kuat ya. Itu orang Jawa. Kalau berbicara niru orang mana? Medan atau mana itu? Keras, wah Batak, wah keras dan seterusnya. Ini terus bonang. Bonang barong dan bonang panerus ya. Bonang barong dan bonang panerus. Bonang memiliki bunyi nang. Saat dimainkan, bunyi tersebut diartikan sebagai setelah manusia lahir. Manusia harus bisa berpikir dengan hati jernih, sehingga keputusan diambil penuh kesadaran. Nang saat dimainkan sebagai wujud pengambilan rasa yang jernih, rasa yang bijaksana ketika mau mengambil suatu keputusan dengan penuh kesadaran. Ya, jadi sadar nyata-nyata sadar ora ngantuk, ora yo intinya sadar nyata. Apalagi ketika menjadi seorang raja itu keputusan itu sangat fatal ketika raja itu tanpa sadar memberikan suatu keputusan. Terus saron. Saron berasal dari bahasa Jawa ya, sero yang artinya keras. Instrumen ini terbuat dari bahan besi dan berbentuk seperti lesung kecil. Saron ini. Kalau dalam film itu ono sing naik apa gitu. Film apa itu? Saron mengajarkan manusia agar senantiasa lantang dalam menyuarakan kebenaran. Iya. Luar biasa. Jadi saron kuwi ketika dipukul itu sangat keras bunyinya. Ting tang ting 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 tang ting dung. Ada video saya itu di Gabung Channel bermain gamelan. Cari aja di YouTube saya ada itu. Gabung Channel buka bermain gamelan. Ada saya main saron itu. Seru banget. Ya, itu ternyata mempunyai arti falsafah bahwa menjadi manusia itu harus mampu menyuarakan suatu kebenaran ya, termasuk pejuang RUU kemarin misalnya menyuarakan kebenaran, berusaha untuk mewakili rakyat kecil sehingga aspirasinya mampu didengarkan oleh pimpinan, itu menyuarakan kebenaran ya. Itu luar biasa. Terus gender berasal dari gendera atau bendera sebagai simbol permulaan. Sebagai permulaan gending maupun sebagai permulaan kehidupan. Ini
Ting ting ting, pokoknya dua. Ya, permulaan suatu keseimbangan. Nah, sebagai manusia harus mampu keseimbangan, mampu menjalankan permulaan kehidupan ini dengan kebaikan. Lanjut. Gambang. Gambang berarti seimbang dan jelas, menunjukkan adanya keseimbangan antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Manusia juga harus jelas mengenai apa yang ingin dilakukan serta keseimbangan kebutuhan lahir dan batin. Gambang. Ya, ada keseimbangan mengenai apa yang diinginkan, ya, keseimbangan lahir dan batin. Gambang. Lanjut, suling, terbuat dari bambu. Cara memainkannya dengan ditiup. Suling diartikan sebagai eling, yakni ingat, agar manusia selalu ingat akan kewajibannya. Ingat, suling, tiup, pas dangdutan, eling, eling, eling. Elingin joget lah, astagfirullah. Ya. Terus siter berasal dari kata siteran dan dimainkan dengan dipetik. Mana filosofinya adalah manusia harus mampu mengantarkan atau membimbing orang lain pada suatu tujuan yang baik. Siter. Rebab dibunyikan dengan gender tidak ada. Mengandung makna agar manusia dalam melakukan sesuatu harus memiliki tujuan yang jelas. Rebab. Nih, ketuk, ya. Tok ditabuh. Diartikan sebagai mantuk, yaitu setuju. Ya, setuju. Manusia haruslah setuju dengan semua perintah dan larangan Sang Pencipta. Jenengan harus setuju. Setuju apa? Setuju kang diperintahake dening Gusti Allah. Lan ngadohi larangan. Ora setuju, ora iso. Ya, kena laknat, kena bencana. Ora setuju, kudu setuju. Nek wis setuju gelem mampu laksanakake. Ora setuju ora urip ning alam dunya kono ya. Ceritane. Terus lanjut, kempul. Instrumen mirip gong tapi berukuran lebih kecil. Dalam bahasa Jawa diartikan sebagai kumpul, yakni ajakan untuk berjamaah dalam beribadah. Oh, ternyata itu gamelan itu banyak falsafahnya ya. Kempul berarti jamaah Mas. Iya, berkumpul dengan manusia lain. Tidak boleh egois menjadi manusia. Ketika menjadi manusia itu enggak boleh egois, ada temannya. Terus gong memiliki bentuk besar dan menimbulkan suara gong. Bermakna agar manusia selalu mengakhiri hidupnya dengan sempurna. Instrumen gamelan memiliki filosofi yang luar biasa tentang kehidupan. Gamelan juga sangat menarik untuk dipelajari. Dulunya tidak suka, mungkin setelah mencoba akan menjadi suka. Silakan mencoba. Atau kalau yang pintar membuat aplikasi, buatlah sedemikian rupa. Ya. Terima kasih dan matur nuwun. Semoga bermanfaat atas pertemuan PJJ kali ini. Untuk tugasnya, silakan kalian menggambar di buku catatan alat musik gamelan. Setelah digambar kecil saja, setelah itu ditulis sing tok gambar itu alat musik apa. Misalnya gamelan digambar. Terus dicerita melalui wacana eksposisi dijelasake. Kayak seperti yang saya sampaikan tadi. Nonton nggih, Pak Zub? Cekap gak apa Pak Zub? Selesai nggih. Terima kasih atas perhatiannya. Semoga bermanfaat pada pertemuan kali ini, pembelajaran jarak jauh. Apabila ada kurangnya atau informasi yang saya sampaikan kurang jelas atau belum paham, ya adalah kita semua wajib berusaha ikhtiar karena manusia. Untuk itu saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.